Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 7 tarík, 12 mac, 2024. Aijja yó aigílam bói onorár muúntu kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí aijjar hóbor dui paár loibó, kessú hóbor ocántir hóbor, ar kessú hóbor onorá kúcir hóbor hoiyóre yó mani faró. Aijja ocántir hóborgán age hoói félai mor báiyain. Arkanor mazé zennán Bútidong town asé, Bútidong townor mazé Mog bagi zinnín asé, Mog bagi ókkolé añárár freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyre ekkán dhoóñr elzam lagaiyé. Elzam lagaiyé dé, añárár ARSA ye Ruáinggattu zennúa ARSA hoiyóre dhaái asé, hétara Mog bagir manúic 100or uore dóri bon gorí raikké héen hoiyóre elzam lagai. Giyói dé haillattún aijja foijjonto 20 zonor uore hoicca fuain ókkol dóri dóri loigiyói Mog bagi ókkolé. Toi lizaiyóre manúic ínoré bicí zulúm gorér, tarár gór-barir mazé hotá yó hoóa der. Étara hotá hoóa der dé, éta hondilla héen hoilé, añárár zennín Mog bagi ókkol hotá zadde, añárár zennín manúic ei army ókkol dóri félaiyé ARSA ye, manúic híin zodi ke eri diyé dé óile, añára tuáñrár 20 zon manúic ín eri diyum héen hoiyóre tará social mediat hoór, ar tarár áte yó zennín manúic dóri loigiyé, tarár áte yó hotá yían hoóa báiye. Tóile mor báiyain, zodi ke yala añáráttu buzá foredde, zodi ke añárár ARSAr báiyain dé manúic híin sóiyi sóiyi dóri loigiyé dé óito bóli, Mog bagir pablik yátoba army, tará dóri loigiyé dé óito bóli, bon gorí raikké dé óito bóli, eri diyóre manúic ínoré uddár gorí faitto dé. Toi yala añárár báiyain dé, ARSAr báiyain dé zettór mazé híinoré dóijje dé noó, híyan noó ekkán hotá, noó ekkán elzam. Añárár báiyaindóre lagai manúic ínoré zulúm gorédde tará. Tóile báiyain, añáráttu zulúm endilla hám mazé zibon bór fúra zaibói. Kiyólla fúra zaibói héen hoiyóre hotá yá, hotá zulúmor hotár mazé añára zibon bór zulúm háim dé niya. Kiyá? Añárár bútottu zennín Ruáingga asé, elómdar Ruáingga, Bútidongor mazé ar Mongdur mazé, íinor zoriya bec zulúmor añárár uore. Zendilla añárár hotá mazé tabbé ókkolor zoriya. Ze manúic ín dóri loigiyé, manúic híinoré dé asé, 20 zon manúic dóri loigiyé hoódde híinoré, óde óde añára Ruáinggaye dóra báiye dé. Tuáñrár manúic zettór mazé Mogor hotár hotá zadde, tuáñrár manúic zettór mazé dóri loigiyói, ARSA ye, íinoré zodi ke tuáñráttu uddár gorá foredde óile tuáñra manúic fólanare fólanare dóro, dóijjo héen hoilé, tuáñrár manúic híinoré eri diya faijjum. Héen hoi, añárár hodún behosúr báiyain, behosúr báiyaindóre dóra báiye dé, óde óde tabbé ókkolé. Hás gorí tabbé híinor, ze tabbéye manúic giyói dé haillattú aijja 20 zon manúic dóri loizagói báiye, íinor tabbé íinor nam hoóa nozar. Kiyólla mor báiyain hoóa nozar héen hoilé, hétara seder bede tabbé noó, international tabbé. International tabbé hoóde ki? Hétara sailé Ruáingga zennín Bútidongor mazé kemor bútore asé, íinor uddá fúrai faribó dé, endilla tabbé ítara. Tóile yá hítarar name social media mazé hítara hórafi goillé uddá goijjé hoói no faribó. Hétara héndilla manúic. Añára onorá duniyar kúlor bútore zedún Ruáingga zati así, añára ek hata ham gorí faijjum. Allah tabbé híinoré hédayet douk héen hoi. Ze maincór zoriya añár Ruáingga zati duk far, hé maincé uddár gorí faribó dé, zendilla ze háfe hoóñre, hé forata bic tulaba. Añáráttu mor báiyain, ze báiyainúne Mog loi uggúa óiyore ohón Ruáinggare zulúm gorér, zulúm gorár. Íinoré dé asé basai rakíbolla héen hoilé añáráttu dawot deya foribó dé, añáráttu taráre cíkka diya foribó dé, añáráttu taráre buzá foribó dé. Ó mor báiyain, tuáñra zendilla Ruáingga, ze báiyainúne tuáñra zulúm gorabor, íin hodún Ruáingga, tuáñra endilla goríyore añárár báiyaindóre zulúm gorabor dé, yián duniyaye no manibó de no manibó, nizor dile de no manibó báiyain. Tuáñra zodi ki musolmanor feçottú óiyo de óile, tuáñra e báiyain behosúr báiyain iínoré héngori zulum gorá no faiyó. Há, Mondur uttore zennán zaga asé, zaga yiánor mazé zodi ki Ruáingaré héndilla elzam ókkol lagar héngori, añára bout diloré buzái fari. Kiyólla? Éçe de asé Mondur uttore zennán zaga asé, iínor mazé ARSA ye ebbe dúl habar Mogoré. Fottí eddin, ebbe yóntun eddin baade baade no, fottí eddin larái gorér, fottí eddin fiça hár Mog bagiye. Yiánolla bóli Mondur toónor mazé, tor mazé tará urustul fiça hár. Yá Butidongor mazé Ruáinga zennín asé, refuzi boni, étarar kemot, IDP kemot boni. Refuzir mazé ek hottó hái, eddinor mazé ek hottó hái dhaldi dhaldi manúic sódun zindigi gorédde. Iínoré zulum gorá cúru goijjé tará. Tóile báiyain, decór baáre ar bútore zedún añár Ruáinga zati ókkol así, añára koumolla bába sinta gorír, ar añárar koumor cánti tuáir. Onorá yiánor uore nozor do, hás gorí aññí. Arkanor bútore añárar báiyain din rait mehénnot goródde báiyain. Añárar Thaigar báiyain, añárar Abu Ammar sáfor unicári ókkol. Onoráttu nozor diya foribó. Onorálla bóli zodi ke ze honó zagar mazé, ze honó toónor mazé, Arkanor mazé hóñtorwán toón asé de héçe, ze honó toónor mazé onorár elzam di zodi ke añárar uggwá bái duk fadde óile, onorá giyó de thaimor mazé yó fully full saiyó. Yián añára 100 or mazé 100% guarantee di hoói de, ó báiyain, tuáñra, tuáñrar namor uore elzam lagai zettór mazé añárar báiyaindóre zulum goré, onorá uddár goríbolla kucíc goijjó, uddár goijjó yó ar gorí no faile kucíc óile goijjó. Mamela yiánor mazé yó onoráttu fully full kucíc gorá foribó de, añárar báiyain iínoré hon sistem loiyóre tuáñra niyalai faribá de, Mog loiyóre faro military wala ze honó kucíre manúic iín niyalaibolla surot goró. Yián barbar onorár muúntun añár ARSA tonzimor bútore uggwá komandare zodi ki añár abas fúno dóile báiyain, onoráre aññí barbar gorí hoóidde hotá yián kiyólla hoilé, giyó de háillattú aijja ze manúic ín Butidongor mazé dóijje, iín sáfsa ARSAr manúicor elzam lagai dóijje de. Endilla zodi ki ARSAr elzam lagaiyóre manúic dóredde óile báiyain, Mondu Butidong, Ratidong, Aikkabottú hémmikka zedún toón ókkol asé, ar zedún añárar pablik ókkol asé, iín ekzonor dón háribolla surot nái. Kiyá? Iín beggín de asé Mogor kobzar bútore táke, Mogor dilor bútore ARSAre sofot goré. Hétolla edún zulum hádde. Añárar Arkanor mazé ze báiyain asé, héçe bútottun ARSAr hálaf, ARSAr beimani goré de, ARSAr munafiki goré de, ekzonor dón lotfa no sa. Mukór uttú goillé yó dilor bútottun salute goré, dilor bútottun fosón goré ARSA tonzimoré. Zenin munafiki galali talali goré, iín de asé decór baár kule falla kuñttu ókkol. Decór baár kule foriyar háñcor mazé táki táki dhoóñr dhoóñr gal mari gal mari ARSAr bodnam goríbo, fura Ruáingar biruddé goríbo. Iín uggwá tarár feca. Zenin Arkanor bútore 6 lak Ruáinga asé ehón, iín ekzone yó ARSAr hálaf hotá no hoó, ARSAr munafiki no goré. Hétolla, hétara edún duk fadde. Añára onorá social media mazé zetará táki, zetará social media sai ar hoói, onorá báfi só, zodi ke añárar pablik ókkol zenin héçe Arkanor bútore asé, etara zodi ke beggúne dil mone Mog bagiré sofot goitté bóli thiañ loi, manúic loi, hána loi, ze honó surotor uore zodi ke ARSAre sofot goitté bóli, Mog bagiré sofot goitté bóli, Mog bagi taráre zulum goitté niki? No goitté. Kiyá no goré? Híba kafer óggoi, híba yuhudi óggoi, ze honó zat óggoi. Taráre zodi ke ze honó uggwá zate dilor sáñte sofot goré de óile, taráre mari no félaibo, taráre zulum no goríbo. Buijjó né mor báiyain? Tóile añárar Arkanor bútore ze báiyain zindigi gorédde asé, e tará duk fonor rasta óilde añárar mujahéd ókkolore dilottú sofot gorónor zoriya. Tóile báiyain, ARSA tonzimoré babar gorí hoó giyé, e manúiccúnoré ze honó surotor uore súraibolla kucíc goró, ar zennine tabbe gorér, iínoré dhak-sák do, iínoré buzó. Añárar koum hondilla de hondilla óibo de yían onorá ekkána gorí taráre buzó. Acá gorí de mor murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá hotá yíanoré buzí faijjó. Ehón onorá montú hoói, kúcir hóbor honnán? Kúcir hóbor óilde, añárar kúci óilde, Mog moilleyó kúci, militeri moilleyó kúci. Kiyá? Añárar ful target ducmon óilde Bormar hókumot. Mog no. Bormar Moge de yala goré de, zunocá ya zulum goré de, tará age sáñt dilé yó tará tarawan báfe no. Tarár hotá óilde Bormar hókumote gorá bailde. Tóile añárar ducmon óilde Bormar hókumot. Giyó de aila MU zennán asé, MU mazé 200 hañsahasí militeri mari félaiye. Mog bagi ekkada Teramore kobza goríbolla. Beci maijjé, beci átiyar ókkol faiyé, Mog bagi ókkole social media mazé dahár. Onoráre aññí e thumbnail mazé zeén foto dilam, hín. Tóile tará kúb dóro firaiyó hár. E thaimor uore Mog bagiye militerire marer, thaimor uore militeriye Mog bagire marer. Añárattún iín sailé kúci óon sá kiyá? Añárar hotár mazé ekkán bosón hoódde, óde metilla metilla hoijja diye giróssor bíça usul gorí féle. Right. Mog loi militeri loiyóre hoijja der, maramari der, bol harar ódde horone? Añárar. Añárar gín bol baradde, tará óranok, militeri óranok, Mog Arkan Armi óranok. Morok, fore zai, tuáñ añárar gua uribo. Añárar gua busal solibo, busal. Onorá kessú cómot entezar goró báiyain. Ó báiyain, ó mor murubbi ókkol. Decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati tákor, onorá Allar hañsé dua goró hámic kom. Allah añáráre olfo hom thaimor bútore dec azad gorí, decór mazé lisa baibó. Tuáñra dilottú uán niyala no félaiyó de, añárar Arkanor mazé añára zai no faijjúm Allah. Hotá yían no báitto. Ó báiyain, endilla giyó de háilla dinot 3 bazittún házinna 6:30 baze foijjonto Mongdu town mazé zannán, Haindafara, Tera, Nakaka, Nga Tera asé. Yíanor mazé yó héndilla Mog bagi loiyóre, militeri loiyóre, hóra maramari óil. Maramari óiye de héçe ódode kessú thaimolla buli Moge kobza goríyore fana gorí di no fare. Teram híyan. Yíanor uore ful target Mogor agottú Mongdu townore, Mongdu ganore kobza goríballa. Tará kobza gorí no farer kiyólla hoilé Bormar hókumotottú yó yíanor uore beci nozor. Haindafara, Tera, Nakaka, Nga Teram híyanore yían taráttun laibo. Mogottú yían laibo, yían ekkán tarár border elaka, yíanottú hámaka taráttun laibo. Bormar hókumotottú yían hámaka lager. Yían dase hétara zaga, hétara yíanore saibo aiyé de. Fakkara fakkara yían maredde. Zettór mazé háilla, dinor zuhuror bade 3 baze zettór mazé Mog bagi ókkole dhoóñr dhoóñr átiyar loiyóre git diyóre mara cúru goijjé. 1 gónta foijjonto maijjé. Mog bagiye militeri, baade militeri ottú sairgán helikoptar ai dhali di fota gorí diyé, héçe yó beci Mog ókkol moijjé. Tóile añárattú kúci ówa foredde iín. Moge militeri mare, tará dine zat, ar zat, tará dine uá Boddú dormo manoiya, Boddú muzuri. Tóile Bormaye Mogore marer, Moge Bormare marer. En óile añárattún din yían fúni kúci ówa foribó. Yían añárálla breaking hóbor, kúcir hóbor. Hás gorí tará muúmikká larái gorí zouk, añára gín sai tákok. Añára zetunor mazé dóro, añára zetunor mazé añára gín añára ham gorí faijjúm, hétunor mazé añára gín añára loi cúru goijjúm. Mor Ruáingga zati ókkol, añárar zennúa freedom fighter asé, ibáre onorá en no dhaijjó de, ibá uggúa hókumot, ibáye Bormare fura de fela faribó, endilla no. Añárar zennúa Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáye zedún Arkanor mazé dhái aibó, Borma aiyók, military aiyók, Mok aiyók, Cing aiyók, ze honó dhái, ULA aiyók, iínoré marat tákibo dé. Añárattú dec saidde no, añárattú dec no laibo, añárar dec añárar óibo. Kintu añára saidde ki? Añárar hók. Añárar 1942ttú añárar hók zennán Mok loiré military loi solla gorí añárar hókottú añárar marum goijjé, añárar hók kiyán añára saidde. Moge asé gorí, utará loi gom kuwale nizamor mazé añáráre niyala di faijjé moton, yá hítarar bóle dec. Bilkul ói no faribá. Social media re sailé onora buzí faribá, añárar koumor hálot hondilla ói aiyér, añárar Arakan Rohingya Salvation Army hondilla hondilla ham gorér, hás gorí Twitter account or mazé time time goli saiyó. Ar onora Rohingyar hóbor ar English ot mazé hoódde asé, dhoilla bodhoilla báiyainde añárar hóbor hoódde asé, onora ín sailé buzí faribá, añárar ARSA r báiyainde ki gorédde. Ar onora zodi ki éilla ekkena guccí Foinja bái beradar Arkanor bútore táke de óile, híntu hóbor loi faribá, añárar báiyainde muúmikká goríbolla mojjut hoddúr óiye de híyan. Incáallah, ankorib thaimor mazé añárar Háfez Ataullah sábe hoiyé, ankorib thaimor mazé añárar Arkan, añárar Rohingyar átor mazé aní dibo. Hás gorí añár dilottún dua gorí, añárar General Háfez Ataullah sábolla Allaye híyogguaré zinda táite, híyogguaré zinda rakíte, añárar deccán híyogguar átor mazé azad gorí añárar decór mazé zaibo. Arkan há, ekdin na ekdin azad óibo. Arkan azad óile, ar zon azad óiye goilé, añárattú ekkán dilor mazé táa zaibo de, añárar Háfez Ataullah sábor átor mazé deccán azad no óiyo. Zendilla niki Bangladec azad óilde 1972or mazé Cék Mujibor átor mazé. Cék Mujibe zendilla gorí dec azad goijjé, añárattú dhail nái, añárattú soil nái, añárattú larái gorá forer, añárar feçor mazé gamsá baindé hoiyó guzar dile, héndilla din. Híyogguar ek kommator mazé Cék Mujibor fotó Bangladecor thiañ mazé udda lekí diyé, tuli diyé, ek kommator mazé sábai diyé. Añárattú yó héndilla ekkán dinolla acá gorí, añára yó bicí arzu gorí, añára Rohingyar ezzotor mazé, añára Rohingyar ezzotor duniyai deháiye, añáráre, añárar Háfez Ataullah sábor átor mazé Allaye deccán azad gorí, añáráre fura Rohingyar decór mazé zaibo kenkoi. Añí zendilla dua gorí, onorá yó beggúne añár video zetará sór, onorá dua goríba, añárar Háfez Ataullah sábor hóiyatore Allah lamba gorí douk, híyogguar átor mazé añárar Arkanoré azad gorí, añárar Arkanor mazé zaibo kenkoi. Tóile mor bái ar mor murubbi ókkol, onorár loi hotá bicí hoi félailam. Hás gorí hotáttu kessú búl ói táile onorá maf gorí diyó. Añár hotáre eddúr mazé céc goillám. Hás gorí mor video sóiya ar fúniya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.